Олоххо киирээри сылдьабыт. Барыта бүппүтэ. Оһоҕо хаалбыта бу. Аһа, бу манна кыстыырдыы оҥостон киирэбит холобура. Ону бу кырааската туга оһоҕо эрэ илик. Билигин сайын оһоҕо да оһох можно холобура. Бу курдук Христофоровтар сайылыктарыгар туттубут алта далталаах саҥа дьиэлэригэр киирээри сүргэлэрэ көтөҕүллэ сылдьар. Өр сыллаах туруорсуу кэннэ Орто Уһуртан сүүрбэттэн тахсар килэмиэтир тэйиччи сытар федеральнай аартыктан чугас Көтөт сайылыгар бу күһүн электричествэ киириэхтээх. Хаһааҥҥыта эрэ сопхуостааһын саҕана олоҕо өрө күүрэн олорбут учаастак ыһыллыы кэмиттэн улам уостан сайылыкка эрэ кубулуйбута. Ол бэйэтэ билигин сыыйа иккис тыын ылан, Көтөккө хас да саҥа дьиэ дьэндэйбит. Учаастакка олорооччу хас биирдии ыал билиҥҥитэ дьоҕус генератордарынан уоттанан үүттэрин эрийэллэр. Көтөт учаастагар 14 хаһаайыстыба сайылыыр. Киһитин ахсаанын оттон оҕолуун, уруулуун бука барыларын аахтахха сүүстэн тахха киһи буолар. Барыттан сүөһү, аас, сылгы ииттэннэр манна сүө баатык ньирбааччы олороллор. Быйыл биһигиттэн Якутские центральные электросети тэрилтэни кытары договор түһэрсибит манна иһин дьаһалтата барыта уопсай суммата 7 миллионтан тахха улахан туох договор түһэристэ түһэрсибит онон бу сылга үһүс квартал бүтүүтэ төрдүс квартал хаҕаланыыта бу сайылыкка уот киириэхтээх диэн Түөрт кыыһы атаҕар туруоран, көччөх гынан көтүппүт Феодосия Бииктэр Христофоровтар сайылыктарын тиэргэнигэр сыл ахсын буоларын курдук үүнээйи арааһа силигилээн эрэр. Төһө да быйыл сайылыктарыгар хойутаан киирдэллэр, хаһаайка барыны-бары энчирэппэккэ үүннэрэрдии туруммут. Бу буоллаҕына орто кыыһым Москваттан ыыппыта бу специально маннык мас силистээх мутуктаах ону бу утута утутабын маннык хайын аҕай маны тилиннэрэбин. Онтон бу лилиям буоллаҕына эмиэ кыыһым икки кыһыны кыстаттым бу хибэкчибин. Бэйэтэ манна хаараныттан таххан үүнэ турар үчүгэй баһибэкчилээх. Уонна сороҕо бу хаас Петуния сиэмэтэ ыһыллаабыт бэйэтэ. Били урут ситэри ыспатахпын ыспытым бээлэрэ тахха турар. Син биир ситэллэр дуу. Ханаабын олох түһэр. Хойутаан кэллим диэбэппин даҕаны син биир. Билигин өссө ити биир теплицэбэ сиэмэннэн ыһаары сылдьабын. Бу бааллар холобура мантыктарбын кусокка олордуохтаахпын. Ураты кэрэ сирдээх Көтөт сайылыгын олохтоохторо сибиэһэй бэйэ аһынан аһыылларын таһынан айылҕа бэрсэр быйаҥыттан сир аһыттан сомсоллор. Эбэлэригэр киирэн илим үтэн, туу быраҕан, балыктаан эбинэллэр. Эбэбититтэн бу туулааммыт бу мунду таһааран бу маннык үөлэн сиэттибит. Бу билигин бу ыалдьыттарга диэн бэлэмнээн турабыт. Үчүгэй баайы мундута эмис баайы быйыл. Хаһаайка араас дьиэ көтөрүн иитэрин туохтааҕар да ордорор. Ол курдук күн бүгүн төбөннөн 39 көтөрү сайылатан турар. Ол иһигэр индюктар, хаастар, кууруссалар, кустар, чоппуускалар уонна кус оҕолоро. Былырыын тахсыбыт кустара номнуо улаата охсон, быйыл уйаларын иһигэр бэйэлэрэ сымыыт баттыы сыталлар. Кууруссалар күннэтэ сэттэлии-аҕыстыы сымыыты биэрэ тураллар. Хаҥа үөрэнээри инкубатордаабытым. 14 сымыыттан, 120 сымыыттан 14 Бу кууруссалар таххыбыттара 18 сымыыттан бу түөрт кус. Былырыын сым маннык чоппууска бээлэрэ таххыбыт чоппуускаларым улаатаннар ол сымыыттарыттан инкубатордаан бу билигин түөрдү түөрдү таһаардым. Мантыктарым бу улааттылар. Маннык хайдах гынааны кыһын кыстатаҕын? Кыстатан ынара бэйэбит туспа хотонноохпут. Бу үөннэр көтөрдөрбүн иитэр туох Кууруссалары өссө быйыл ити үндүүгэ бинним хэп. Биэс үндүүк ылынным. Онтуктарбын хороҕон тыылааҕа тыын кыстатыам. Үһүн сиэн боруобаҕа ыллым ити. Үчүгэй били түргэнник ситэр ас диэн идэһэлэнээри диэбит курдук. Ээ мин кимтэн да тугу да хайаабаккабын мин бэйэм кыахпынан. Бэйэм атыылаһабын. Комбикормнарын иһин барытын бэйэм. Отон бэйэм баҕам маннык хоббим диэбит курдук. Христоперовтар былырыын сайын түөрт ыанар ынахтаах буоллахтарына, биирин туттубуттар. Онтон үһэ хаалбытыттан ааспыт сыл отун хаачыстыбата мөлтөөҕүттэн, кыстык ыараханнык ааһан, биир ынахтара күөххэ үктэммэтэх. Нэһиилэ туораатым эгэтигэр икки наам хаалбыта, биир ынаҕым өлбүтэ кыайан. Атаах бороосуулардаахпын. Аны ол манна манна аҕалбытым ол билим Оччо үүккүн бэйэн айаххар. Аа бэйэм айаххар. Былырыын даҕаны ол түөрт ынахтаахта эрдэхпинэ бэйэм арыылыыбын, ким хакаастыырга биэрэбин, сүөҥэйинэн да атыылыыбын, үүппүн эринэммин бэйэм да сүөҥэйдээн оҕолорбор кыһыны быһа арыыны оннук бэйэлэрэ сымаста. Бэйэбиттэн бэйэм диэбит курдук. Лучше бэйэм бэйэбэр маннык олорон онтон кэнникиттэн кэннин бу чоппуускам улаатахтарына ким улааччы ылыа буолла биириэм. Бэйэбэр дохуо киллэриниэм буолла. Кыра-кыратык. диэбит курдук. Ача билигин бу хайылыкты иккиэн олороҕут? Аа, иккиэн олоробут сиэммит кэлэ сылдьар куораттан. Бу курдук сайыҥҥы үтүө күннэри баттаһа, тыа дьоно сайылыктарыгар тахсан, дьиэ кэргэн бигэ туругун уһансан, үүнээйи олордон, хаһаайыстыба көрөн үлэлииллэр-хамсыыллар. Сарсыҥҥы күнү эрэл санаалаах көрсөллөр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Маҥан нэһилиэгэ, Көтөт учаастага. Вести.